Да, лоалахой чакхбаьхар да. Ну, хӀанз делкъа ламаз де, гаргара нах болча хана бус, Дала аьнна дале. Хьо хӀанз ма гӀатта вац мотт со. ХӀанз ба водаш вий со? Ай, да, хӀанз Ӏадам волча дӀаводаш вар со, цхьан марха къовлача гӀатта яндир. Мегаргда, мегаргда. Во. Янг сабар де. Цунцане дӀа а гӀо, цунцане чу а гӀо. Наькъа лоралуш хилалахь сона, хазарий? Дика да. Адам! Ва Адам! Де хилда шун, нети. Дукха. Марха къоабал хилда шун. Хьога хьалха маьл хьежай. Даьла раьза хилва, хьалха марха къоабал хилда. Да, Адам йиша венавар со. Марха къоабалда гӀо да аьннадар оаха цхьана. ХӀа, да, из вехав цхьана араваргволаш, Ӏуйра денз компьютера ловш ва. Аз хӀанз хьавехав из. Адам, хьавале, хьачувоагӀий? ХӀа, Даьла раьза хилва. Ай! Адам, салам Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Фу леладу? Хьабан, игра йийшар со. Адам, хьа марха къоабалдалуш долх вай. ДӀадахача санна, шортта хӀама югале, шу доагӀар вай. Сона безам бац аравала. Са дика цӀа а йина паб ловзаргва. Ай, хьай, хьавола хьай суц. Са дика вола новкъост вий хьо, со гӀо хьо мичахь. Безам бац аравала. Компьютер, телефон хилча, фу чам ба аравала? Цул дика да хьона, цунцане паб ловза хьайна. Со паб ловза телефон яц, сона цо ловза ха а хац, е со компьютер яц. Давай тха, салам Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Мегад, кхоана гургда вай. Хьабан, йийшар со. Сона сенна беза иштта доттагӀий. ДӀабахараш? Сиха бараш чӀоагӀа. Со хӀара вала, сиха бараш. Бехкан ва хӀанз хьатӀавоагӀаш. Вот да тхо. Я, а фу леладу? Ма сиха ваха. Компьютера ловш вац со, йоах, ший безам бац цун. Цунцане марха къоабалда аравала. Хьавале тӀаккха кхоачаш, со мухьгет хьо цабахийта. ХӀама дий? А, меттиг вац, баркал. Эх, кӀаьнк. Са хана чу деррига кхыча беса дар. ХӀанз чӀоагӀа хувцаелар зама, деррига хувцадалар. Дера, тхо-м Ӏуйран арадаьле, сайран мара чудоагӀацар. Дукха хӀама гулъюр оаха. Жвачкаш, бӀаргаш, йовлакхаш. ХӀанз деррига хувцаделар. Даьделар. Зама хувцаелар. Меца да хьогда ца ховш дӀадодар из кхо ди. Даьдодар. Мухьмад, хьо веций? Дера ва. Дукха йита, марха къоабалде араваьнна. Дера ва. Дукха конфеташ, йовлакхаш болаш даьдас. Хьо соца хьавоагӀий? Дера ва. Са озийта хьайца. А, сога цаӀ мара яц наклейка. Вувц со тӀаккха. Соца вагӀа? Акхарца долх, акхар дукха конфеташ дел. Сийлахь хьо. Со хӀанз акхарца хиннав. Хьавола тӀаккха. Хьавола. Марха къоабал хилда шун! Марха къоабал хилда шун! Шун а марха къоабал. Фу даьд, са кара валац? Марха къоабал хилда шун, валац. Сабар де тӀаккха. Хьажал, конфеташ, жвачкаш да. Хьадале, хьатӀадола. Сакъа, аш бу вайнаш. Баркал, сахал. Хьана хилда, хьана хилда. ТӀаккха ер урам чукхаьча, акхарца юха хьадоагӀаргда вай. Хьавола. Хьавола сиха. Иштта хоза ха яр са зӀамига волча. ХӀанз беккха хьакхаьчача, гаргара нах болча хургда вай, уж дӀабувцаргба со. Мегаргда. Соца хьавоагӀа. Вувцаш а хьакхаьчача беккха. Дера вахун хьа беккха, хьайца дом бахьаш. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Машалла. Де хилда. Бокъо хилда, Нурди. Ди беркате хилда шун. Марха къоабал хилда. Хьайга хилва маьла язъяь. Дала марха къоабал долда массане. Хьавале, беккха сагӀа кхийтта гӀоргда вай. А, беккха яц, дах. Вайга хьежа багӀаш, керда захалаш ба. Дах деза. Ася йолча тха го. Из-м ший цӀагӀа яр. Устиш волча вокх. Адес, адес, адес. Хьавале, чай мел вай? Чай тӀехьа ма да вай, сагӀа кхетта вай. Печенье дӀатӀаоттаяь. Чай массахана лаьтта вай. Долх? Дера долх, хьавале. Вале. Йоц, тяжкая машина. АллахӀ лорадолда. АллахӀа маьрша цӀена тухалда.